Sekarang Mochi sudah bekerja di sebuah toko roti. Mochi pun sangat senang karena sekarang dia sudah bisa mendapatkan uang dan bisa untuk mencukupi kebutuhannya. Namun ada teman kerja Mochi yang tidak suka sama Mochi karena Mochi selalu dipercaya oleh bosnya. Suatu hari teman kerja Mochi memfitnah Mochi, akhirnya Mochi pun dikeluarkan oleh bosnya di toko roti itu. Mochi pun sangat sedih dan menangis. Ia tidak tahu lagi harus bagaimana mencukupi kebutuhan Mochi dan keluarganya. Kasian sekali Mochi ini ya. Ayo kita bantu Mochi agar bisa mendapatkan pekerjaan baru dengan cara like dan subscribe ya guys.